Board of Secondary Education Manipur na lauba High School Living Certificate Examination gi exam result haidokre Pitambara English School kwa kaithel gi Resmi Nandaibam na ahanba rank takre Government ki School Moirang Multipurpose Higher Secondary School gi Sabungbam Iswasandrana taret suba rank tare Tabada thamoi sokpa thodok ama oina class 10 gi result ngairibi chahi 13 lom surabi nupi macha ama Japanese encephalitis na maram oiraga tha asigi 13 da Rims Hospital da laikhidre hairi laikhidraba nupi adu None district ki Khopum subdivision gi manung sanba Dindailong village dagi Zaithanga kamai gi macha nupi Pisaga kamai kawi hairi India pumbada sathagadaba One Nation One Ration Card ngasi Northeast State singi mari suba oina Manipur da Cap and PD Minister Karam Siamna haudoktuna chatnaba haukrei ngasi wahengbam laikai community hall da pangthokhiba thoram aduda Cap and PD Minister Karam Siam Sagolban SCG MLA RK Imo Cap and PD gi Commissioner Bobby Wycombe amadi Department asigi Director Ranjan Yumnamsu saruk yakhi Ketrigao SC manung dalai riba miyoi sing COVID-19 gi saithing phangdanaba SC asigi MLA nahakpam Indrajit na laukhallakpa section thorang asida mateng oinaba Ketrigao SC gi COVID-19 relief fund na kendra asigi miyoi kayana makhatana mateng pangkhrai ngasi Thawbal district ki manung channa lairiba langmai thetta World Environment Day ga mari leinana u chara thaba amadi sengtokpagi makha tarakpa oina ngasi ahumlak suba oina langmai thet Youth Development Association LYDA gi volunteer sing amadi khungang asigi mahiroi amadi volunteer sing su u chara kayamurum thajinbagi thabak makha chathakrai Laimatak Turel de Iraq Nabadagi Thiba Kangdana Lairikiba Lower Subonglong Dagi Jian Thailung Riamai Chahi Kunipan Apokpa Langang Daipo Riamai ngasi ayupung taruklom tabada asiba haksang oina fangkre Mioi adu khopum nungba amadi nonegi khunjasingna irang thong mapandagi phangkhibani hairi